Уи пшыхь фӏыуэ, си лъахэ, фи пшыхь фӏыуэ ди лъэпкъэгъу лъапӏэхэ. Уэрэд жыӏэным хуэӏэижь, абы зигурэ зи псэрэ етауэ утыку ит бзылъхугъэ лъагъугъуафӏэ Гъуэщокъуэ Зуридэ нобэ япэрейуэ ди студием щыдихьэщӏэщ. Зуридэ, тхьэуигъэпсэу, уи музыкальнэ ӏуэхуми, уи гъэсэныгъэ ӏуэхуми зэман къыхэпхыу ди студием укъызэрытхуеблэгъам папщӏэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ псоми. Хуабжьу си гуапэ нобэ сыкъызэривгъэблэгъар. Нобэ ди зэпсэлъэныгъэр едгъэжьэн ипэкӏэ, нтӏэ, сыт хуэдэрей ӏуэхуми пэ иӏэщ. Псалъэм папщӏэ, музыкальнэ ӏуэхум, творческэм иужь уихьэн папщӏэ, абы зыщӏыпӏэ ӏэщӏагъэ къыщыхэпхауэ къыщӏэкӏын, а ӏэщӏагъэм ухуэзышар сабиигъуэм къыщежьэу пӏэрэ, хьэмэрэ уи гъащӏэм акъыл къыщыпхуэкӏуара къыщыхэпхар уи ӏэщӏагъэр? Унагъуэшхуэм сыкъыхэкӏа, си адэ-си анэм адыгэ хабзэр тхэлъу, адыгэ нэмысыр тхэлъу, ауэ первэ дыдэу соцӏыхуж си анэра. Зэхэсщӏар, шэнт цӏыкӏур къэсщтауэ пианинэ сеуэ хуэдэу щытти, си анэм жиӏа мыбы зыгуэрэ къыхэкӏыну жери, музыкальнэ школэм, Хьэбэз музыкальнэ школэм срита. Седжа, семь классовыр къэзухар, къэзухщ аби, Сыхуейт сэ медику сыщытынут, ауэ си анэм жиӏа, уэ си хъыджэбз, жиӏа, уэ узыхуэгъэщӏар музыкэращи, музыкальнэм ущӏэдгъэхьэн жери, Чыр. Хьэбэз музыкальнэ еджапӏэр къэбухарэ пэт итӏани медым укӏуэну уи мурадт, ара? Ну, мастэ хэслъхьэну сфӏэфӏт апхуэдэу, сэ сцӏыхурэ халат хужь сщыгъыну сфӏэфӏт. Уэрэдри жысӏэну сыхуейт, ауэ халат хужьхэр сщыгъыу, мастэхэр хэслъхьэу, мис апхуэдэу. Ну, зы сабий... Сабий гупсысэкӏэ. Сабий гупсысэкӏэ-тӏэ, мис апхуэдэурэ сыхуейт. Арщхьэкӏэ си анэм музыкэращ уэуейр жери, апхуэдэу школыр къэзухри, Хьэбэз школыр къэзухри, Черкесск дэт музыкальнэ училищэм сыщӏыхьа. Фӏыуэ драгъэджа Даур Аслъэн, Кхъуэхъу Асят, хуабжьу фӏыщӏэ гуапэ яхузощӏхэ, къытхалъхьэфыр фӏыуэ къытхалъхьа. Училищэм ущеджа зэманым тӏэкӏу нэхъ дыкъытеувыӏэнщ, иджыпсту жыпӏа Даур Аслъэни уригъэджауэ жыбоӏэ. Узыхуеджар сыт хуэдэ лъэныкъуэ? Вокалра, уэрэд зэрыжыпӏэра щӏыжысӏэр? Дирижерскэ-хоровое отделение къэзуха, да. Музыкальное отделение, дирижерскэ-хоровое отделение, ар къэзухащ. Уэрэд жытӏэу, сабийхэр уэрэд жедгъэӏэфу, сабийхэм къахэтхыфу уэрэд зэрыжаӏэфыр, ну, мис апхуэдэу. Ар илъэсиплӏкӏэ седжэри, япэм по направлению ягъакӏуэтэкъэ. По направлению Адыгэ-Хьэблэ средней школым сагъэкӏуа учитель музыки. Ар абдей сылажьэурэ унагъуэ сыщӏа, абы яужькӏэ Адыгэ-Хьэблэ сабий сад Светлячокым абы къыщыщӏэдзауэ иджы къэс сыщолажьэ. Нтӏэ, хуабжьу доцӏыхур абы уи лэжьыгъэр зэребгъэкӏуэкӏыр, фӏыщӏэ куэди къыпхуащӏа, сабийхэм бгъэдыхьэкӏэ зэрахуэбгъуэтри, сабийхэм фӏыуэ зэрыдэлажьэри куэдрэ гу лъыдотэ. Уэ дауэ уахэт, зэчий яхэлъ сабийхэм дауэ уадэлажьэрэ? Мы ди гъащӏэм нэхъыфӏ дыдэу лӏо щыӏэр, ар сабий цӏыкӏхэра. Абыхэм я нэ цӏыкӏхэм уиплъэмэ, Пари жыпӏэну ухуеижкъым, псори а я нэ цӏыкӏхэм итхэщ. Ар сэ си дей а музыкальнэм къыщыкӏуэкӏэ, Ура, тетя Зуридэ дей дыкӏуэ, жаӏэурэ къокӏуэ. А цӏыкӏхэм уэрэдхэр жызогъэӏэхэ, сэ сцӏыхурэ моуэ нэхъ сабий Нэхъыфӏу уэрэд жызыӏэр нэхъ макъ нэхъ тэрэз зиӏэхэр абыхэм отдельно дадолажьэ. А дыздэлажьэм мероприятие районым щыӏэмэ, ахэр сценэм къыдогъэувэ. Утыкум итыфуи хуэвгъасэу къыщӏэкӏын. Утыкум итыфуи догъасэ, мыукӏытэну, сценэм тетыну, я нэӏу цӏыкӏухэр зэӏухауэ. Нэжэгужэ цӏыкӏуу мис апхуэдэурэ догъасэ. Итӏани мыбы сыщӏэмыупщӏэн слъэкӏкъым, творческэ гъуазджэ лъэныкъуэм дытепсэлъыхь пэтми, итӏани Адыгэхьэблэ ущылажьэкӏэ лъэпкъ зэхэдзэ хъуа, лъэпкъ куэд щопсэу абдеи, сабийхэри уздэлажьэхэри къапщтэмэ, лъэпкъ зэщымыщхэм щыщщ. Итӏани ди бзэр, адыгэбзэр дауэ щызекӏуэу пӏэрэ сабий садым ди Адыгэхьэблэм? Ди Адыгэхьэблэ районым нэгъуейхэри, урысхэри, къэрэшейхэри, армянхэри, грузинхэри псори зэхэсхэ. Абы къытекӏкӏэ дэ ди сабий садым адыгэбзэри занятиеу йокӏуэкӏхэ, нэгъуеибзэхэр бзэу хъуахэр занятиеу йокӏуэкӏ. Езы сабийхэр зэрызэпсалъэр урысыбзэщ. Сыту жыпӏэмэ, адрейхэм къагурыӏуэкъым адрей сабийхэм. Ауэ адыгэ занятие, адыгэ уэрэд цӏыкӏухэри жыдогъэӏэхэ. Адыгэбзэкӏэ уэрэд ябгъэцӏыхуу пӏэрэ, Зуридэ? Ди сабий садым урысхэри, адыгэхэри, нэгъуейхэри, армянхэри, грузинхэри псори къокӏуэ дэ ди сабий садым. Абы щхьэкӏэ ди адыгэбзэр тӏэкӏу гугъуу щытщ. Арщхьэкӏэ сабийхэм псалъэр жамыӏэфмэ, ритмри зэтемыхуу щытщи, мис апхуэдэу тӏэкӏу гугъу дохь. Итӏани упылъщ Итӏанкӏи дыпылъщ, дыпылъщ, я адыгэбзэр фӏыуэ жаӏэу, псалъэу, уэрэдхэри. Зуридэ-тӏэ, а уи гъэсэн цӏыкӏухэм а утыку къызэрипшар, зы щӏыпӏэ зэпеуэ гуэрэхэм фыхэту, текӏуэмэ нэхъ яфӏэфӏу вгъэпсыну щымыту пӏэрэ? Щытщ-тӏэ, мис а зэпеуэу куэдым-тӏэ сурэтыр тыдох, видеор тыдох идогъэхьхэри, мис апхуэдэу долажьэ, уэрэд жаӏэу, место гуэрэхэри къахь ди сабийхэм. Абы езыхэри щыгуфӏыкӏыу къыщӏэкӏын. Ахэри езыхэри щогуфӏыкӏ-тӏэ, грамотэхэр къытхуахь. Уэри уи гъэсэныгъэ и ӏуэхукӏэ грамотэ куэд ӏэрылъхьэ къыпхуэщӏа сабийхэр зэрыбгъасэм папщӏэ, ар куэдрэ зэпеуэм ухэту хабзэ. Хэт абы ухуэзышэр, уэ ухуейуэ къыхэпхрэ зэпеуэхэр? Сэ си гум къищту къыхызохри. Мы сабийр мы зэпеуэм згъакӏуэмэ, увыпӏэ къихьыну къыщӏэкӏын жэуэ къыхэпхыу щыт. Нтӏэ, апхуэдэу сабийхэм сахоплъэри, сабий нэхъыфӏу жысӏэхэр къыхызохри, а зэпеуэм догъакӏуэ, место яӏэу къытхуокӏуэжхэ, къытхуагъэхьыжхэ-тӏэ. Хуабжьу гуапэщ. Зуридэ, сабийхэр къыдэпхьэхын папщӏэ, ахэр джэгукӏэм сытым хэпшэн папщӏэ ӏэмал гуэрэ къахуэбгъуэту къыщӏэкӏын? Абыхэм я нэм уиплъэмэ, узыхуейр Псанщӏэу къыбжаӏэ, тӏэкӏуи дыджэгуи, тӏэкӏуи занятие едгъэкӏуэкӏыу, мис апхуэдэу джэгуныгъэр ди занятием хэлъу мис апхуэдэу идогъэкӏуэкӏ. Козлятушки, ребятушки жыхуаӏэ таурыхъ цӏыкӏур мис апхуэдэу занятиеу идогъэкӏуэкӏ. Абы костюмхэр ди заведующэ Фатима Шамилевнэ мис апхуэдэурэ къыддоӏэпыкъу, дэ диӏэмкӏэ дощӏыж, сабийхэм ящыдотӏагъэри, мис апхуэдэу гъэщӏэгъуэн цӏыкӏуурэ занятиехэр идогъэкӏуэкӏ. Атӏэ, апхуэдэу иджыпсту цӏыхухэм зэлъащӏыса жысӏа нетӏэ, цӏыхухэм куэду къацӏыхуа уэрэд жыӏэ Гъуэщокъуэ Зуридэ хэту пӏэрэ, дэнэ щыщ, дэнэ щыпсэурэ, и унагъуэкӏэ дауэ щыт? Тӏэкӏу нэӏуасэ цӏыхухэр нэхъ гъунэгъуу зыкъыхуэпщӏкъэ? Сэ Адыгэхьэблэ сыщыщщ, сабиитӏ сиӏэ, зы къуэрэ зыпхъурэ. Си къуэр офицер российской армии, си пхъур врач. Роспотребнадзорым мэлажьэ. Я цӏэхэр сыт? Си къуэр Гашоков Нурдин, си пхъур Гъэщокъуэ Мадинэ. Дохутыру мэлажьэ. Дохутыру мэлажьэ. Абыхэм унагъуэ ящӏауэ пӏэрэ? Си къуэм унагъуэ ищӏа, си пхъу цӏыкӏум ищӏакъым. Дыщӏыну зыдогъэхьэзыр унагъуэ. Анэшхуэ ухъуакъэ иджыри? Анэшхуэ сыхъуа, внук цӏыкӏу сиӏэ, Алан, уэрэд цӏыкӏури хуэзусауэ, апхуэдэу уэрэд хуэзуса си къуэ цӏыкӏум, си внук цӏыкӏум. Гурыӏуэгъуэщ. Мыдкӏэ уи уэрэд жыӏэным дыкъыхуэкӏуэжынщи, хуабжьу зэлъащӏыса иужьрей зэманым уи уэрэд гъэзэщӏэкӏэр ягу ирихьу къыщӏэкӏын ди цӏыхухэм, дэнэ хьэгъуэлӏыгъуи, ӏуэхугъуэ екӏуэкӏхэм сыт щыгъуи урагъэблагъэ хабзэ яхуэхъуа. Нтӏэ, уэрэдхэр урыскӏи адыгэбзэкӏи богъэзащӏэ. Уэ сыт хуэдэ бзэр нэхъ къыхэпхрэ бгъэзэщӏэну, хьэмэрэ цӏыхухэм нэхъ яфӏэфӏыр къыхэпхмэ нэхъ уи гуапэ? Ар цӏыхухэм лъэпкъ сыздэкӏуэра Зэлъытар. Зэлъытар-тӏэ. Адыгэм сыкӏуэмэ, ди адыгэхэм сщыкӏуэкӏэ адыгэбзэкӏэ жызоӏэ, пэмыщӏ лъэпкъым сщыкӏуэкӏэ я урысыбзэкӏэ жызоӏэ. Псо къазэрыгурыӏуэным хуэдэу. Къазэрыгурыӏуэным-тӏэ. Ди адыгэ утыкур къапщтэмэ, сыт хуэдэ уэрэдхэр нэхъ бгъэзащӏэмэ яфӏэфӏ, уэрэдыжьхэр, иджырей уэрэдхэр, сыт нэхъ къыхахыр? Уэрэдыжьхэр нэхъ къыхах. Япэрей уэрэд мис а жаӏэхэр. Цӏыхубэ уэрэдхэр ара? Нтӏэ, мис ахэр. А уэ уи щхьэкӏэ къапщтэмэ, уэрэд жыӏэ нэхъ пфӏэфӏ уиӏэ, узыдэплъей е утыкум зэритыр нэхъ уигу ирихьу ди адыгэ уэрэд жыӏэхэм хэт нэхъ пфӏэфӏ? Псори сфӏэфӏщ, дэ ди адыгэ уэрэд жызыӏэу хъуахэр псори сфӏэфӏщ, Нахушев Чэримыр сфӏэфӏщ, Альберт Лячев сфӏэфӏщ, Светэ Тхагалегова сфӏэфӏщ. Ар Мыдэ ди Черкесск къыщыкӏуэкӏэ хуабжьу си гум ирохь сценэм зэрытетыр, зызэрищӏхэр. Тхьэгъэлэдж Светланэ зи гугъу пщӏыр. Тхьэгъэлэдж Светланэ-тӏэ. Сценэм зэрытетыр, цӏыхухэм зэрепсалъэр, уэрэд дахэхэр зэрыжиӏэр, и нэӏухэр зэӏухауэ, гум ищту. Хуабжьу фыз дахэ, и творчествэри и гуапэщ, си гуапэщ и творчествэри. Тхьэгъэлэдж Светланэ и уэрэд гъэзэщӏэкӏэр уэ уигу зэрихьым хуэдэ къабзэу къыдэплъхэми яфӏэфӏ си гугъэщи, иджыпсту зы уэрэд къахуэттынщи, дызэдеплъын. Гугъэм гъащӏэр егъэдахэ, псэр гухэлъым ещӏыр махэ, уэ зы закъуэрщ зыщӏэзгъэдахэр сэ. Си дахагъэр умылъагъуу, умызахуэу нэрылъагъуу, гулъытэншэу зыблыбогъэхыр уэ. Лъагъуныгъэр зыхуэбгъафӏэр хэт? Уи гухэлъыр зыгъэӏэфӏыр хэт? Усымылъагъумэ, си гур уэркӏэ хощӏ. Ухэмытмэ, гъащӏэр нэщӏ сфӏощӏ. Лъагъуныгъэр зыдэбгуэшыр хэт? Уи гур уи псэр зыхуэзэшыр хэт? Мы уэрэдыр си гум къыпхуреш. Къызэдаӏуи къэгъэзэж си деж. Хъыджэбз псоми ураплъапӏэщ, уэри ахэм уахуэгуапэщ, плъапӏэу сиӏэр сэ уэ зы закъуэращ. Гъатхэр къэсмэ, псэр мэхъуапсэ, къысхуэкӏуэну гухэлъ къабзэ, си хъуэпсапӏэр уи лъагъуныгъэращ. Лъагъуныгъэр зыхуэбгъафӏэр хэт? Уи гухэлъыр зыгъэӏэфӏыр хэт? Узмылъагъумэ, си гур уэркӏэ хощӏ. Ухэмытмэ, гъащӏэр нэщӏ сфӏощӏ. Лъагъуныгъэр зыдэбгуэшыр хэт? Сыхуэзэшыр хэт? Мы уэрэдыр си гум къыпхуреш. Къызэдаӏуи къэгъэзэж си деж. Псэр хуабагъэм ныхуопӏащӏэ, гъатхэр гъащӏэм дощӏэращӏэ, махуэ къэскӏэ сызыхуэпӏащӏэр уэрщ. Дыгъэр щӏылъэм йоӏущащэ, къыщитӏагъэр дыщэ фащэ, гукӏи псэкӏи зыхуэзгъэфащэр уэрщ. Лъагъуныгъэр зыхуэбгъафӏэр хэт? Уи гухэлъыр зыгъэӏэфӏыр хэт? Узмылъагъумэ, си гур уэркӏэ хощӏ. Ухэмытмэ, гъащӏэр нэщӏу сфӏощӏ. Лъагъуныгъэр зыдэгуэшыр хэт? Уи гур уи псэр зыхуэзэшыр хэт? Мы уэрэдыр си гум къыпхуреш. Къызэдаӏуи къэгъэзэж си деж. Лъагъуныгъэр зыхуэбгъафӏэр хэт? Уи гухэлъыр зыгъэӏэфӏыр хэт? Узмылъагъумэ, си гур уэркӏэ хощӏ. Ухэмытмэ, гъащӏэр нэщӏу сфӏощӏ. Лъагъуныгъэр зыдэгуэшыр хэт? Уи гур уи псэр зыхуэзэшыр хэт? Мы уэрэдыр си гум къыпхуреш. Къызэдаӏуи къэгъэзэж си деж. Зуридэ, узыдэлажьэ автор хэт и уэрэд бгъэзэщӏэну хэт нэхъ удэлажьэрэ? Риммэ Утемисовэ уэрэд ахэр схуетх, Маринэ Унежевэ псалъэхэр етх, а так пэмыщӏ уэрэджыӏэхэми я уэрэдхэр хьэгъуэлӏыгъуэхэм щыжызоӏэ. Уэ макъамэ птхырэ? Сэ макъамэр зэ закъуэ щыстхар си гъащӏэм, ар си щхьэгъусэр дунейм щехыжам, си гум къыдэкӏыу апхуэдэу зы макъамэ стхар. Нтӏэ, хьэгъуэлӏыгъуэм куэду укӏуэу щыткӏэ уи лэжьыгъэ елъытауэ, сыт ди цӏыхухэм я зэхэтыкӏэм гу лъыптэрэ, дауэ щытхэ, сыт я хьэгъуэлӏыгъуэр зэрагъэдахэмкӏэ, хабзэм тету, дауэ щыт иджыпсту дунейр? Иджыпсту хьэгъуэлӏыгъуэхэм хуабжьу ди хабзэр къащтэ. Адыгэжь, адыгэжь хабзэмкӏэ пшынауэр щӏэту, макъамэр щӏэту, адыгэ фащэхэр ящыгъыу мис апхуэдэу хьэгъуэлӏыгъуэхэр йокӏуэкӏ. Цӏыхухэри дахэу, нэжэгужэхэу апхуэдэу хьэгъуэлӏыгъуэ дахэхэр йокӏуэкӏ иджыпсту. Уигу ирохь зэрекӏуэкӏыр, пэжу? Сигу ирохь, цӏыхухэми ягу ирохь. Сыт уи мурад? Дяпэкӏи сабийхэр гъэсэным узэрыдэлажьэм, узэрытелэжьыхьым хуэдэу улэжьэну, уэрэд бгъэзэщӏэну сыт уи мурад дяпэкӏэ? А си сабий дыщэхэр зэи хыфӏэздзэнукъым. Дунейм сытетыхукӏэ а си сабийхэм садэлэжьэну, ауэ уэрэди жысӏэну. Хуабжьу ди гуапэ. Нтӏэ, нобэ студием узэрыдихьэщӏэр къэдгъэсэбэпынщи, зы уэрэд бгъэзэщӏэнуи дынолъэӏу. Сыт хуэдэ уэрэд утыку къытхуипхьэнур нобэ? Си зрителхэм яжесӏэну сыхуейщ Адыгэ хьэблэ уэрэдыр. Дэ ди къуажэдэсхэр фӏыуэ солъагъу, абыхэм я теухуауэ уэрэд Адыгэ хьэблэ жесӏэн. Фӏы дыдэ. Къыдэплъахэм фигу къэзгъэкӏыжынщи, нобэ студием щыдихьэщӏар уэрэд жыӏэ цӏэрыӏуэ, гъэсакӏуэ Гъуэщокъуэ Зуридэщ. Сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэ. махуэр гуфӏэгъуэ инщ. Ди адыгэр псори зы бынщ. Къафэ, къафэ, псори фыкъафэ. Щӏалэм пщащэхэр утыку къытефшэ. Адыгэ хьэблэ уей-жи уей. ӏэгу къытхуреуэ зэрыдуней. Адыгэ хэкур, адыгэ хьэблэ, уафэм и вагъуэр къыбогъэунэху. Уэрэд дахащэр уафэм зэхах. Дыгъэри къепсу ди къуажэ дахэ. Хьэбэз цӏыкӏукӏэ уэ укъикӏа. Жылэ дахэ укъэтӏыса. Адыгэ хьэблэ уэ къыпфӏаща. Псоми дахэ уэ уалъэгъуа. Адыгэ хьэблэ уей-жи уей. ӏэгу къытхуреуэ зэрыдунейу. Адыгэ хэкур, адыгэ хьэблэ, уафэм и вагъуэр къыбогъэунэху. Уэрэд дахащэу уафэм зэхах. Дыгъэри къепсу ди къуажэ дахэ. Мэбзэрабзэу пшынауэ пшынэр. ӏэбэ пшынауэр уи ӏэбэ пшынэр. Пӏастэ шыпсыр уи ӏэнэм тез. Упсэуарэ дэ ди черкес. Адыгэ хьэблэ уей-жи уей. ӏэгу къытхуреуэ зэрыдуней. Адыгэ хэкур, адыгэ хьэблэ, уафэм и вагъуэр къыбогъэунэху. Уэрэд дахащэр уафэм зэхах. Дыгъэри къепсу ди къуажэ дахэ.